Já, sko, þetta eru þetta mjög flókið staða sem er komin upp í varðandi aðelda viðræðina núna. Ég sjáðu bara til þessi Jón Bjarnason, það kemur frétt í gær, Asians Europe hefur eftir Jóni, hefur eftir sjávörðsráðherra að hann muni bara ekki, þú veist, veita heimild til þess að viðræði færi fram. Ég varða nú mjög við því hér þegar að fari var að stað með þessar viðræður að þverklofin ríkistjórn myndi gera það því að maður sá fram á að slíkt myndi lenda í ógöngum einhvers staðar og sérstaklega þar sem að það eru þetta djúpstað andstaða við slíkt á Íslandi. Við erum ennþá sko það svona upptekinn af arfleið okkar úr sjálfstæðisbaráttunni að þetta fellur pingulítið og stundum svona illa saman inn í umræðinni við Evrópusambands umræðina. Þannig að sko til þess að þetta mál nái að þroskast og fara áfram að þá þarf að fást fram miklu svona efnislegri umræða heldur en að hægt í raunin að bjóða upp á þegar þverklofin ríkisstjórn að semja aðild og andstaðan eins og hún er. Nú höfum við staðið í þessum aðildaviðræðum í rúm 2 ár. En það hefur enn þann dag í dag ekki farið fram nein opinber umræða hvað það þýðir fyrir okkur að vera aðilar að Evrópusambandinu, hver er munurinn á aðild að Evrópusambandinu og til að mynda núverandi stöðu í EES-samningnum og svo framvegis. Og það er þess vegna út af þessum skorti á efnislegum umræðum sem að bara leiða eiginlega af hinni pólitísku stöðu og stöðu okkar sem í því að gera prunið sem að verður til þess að umræðan verður svona furðuleg. Og það eru auðvitað búið að hægja líka á ferlinu, við sjáum það, það eru bersýnilegt öllum. Það eru við að hægja á ferlinu. Já, ég meina að það var sagt hér upphafi, sko, að það ætti að setja einhvers konar hraðamet og þetta eru allt bara klárað á nokkuð. Það talaði 16 til 18 mánuði. Og það sem eru auðvitað merkilegt það að rúmlega 2 árum síðar er efnisleg umræða í viðræðunum ekki farin af stað. Það er ekki búið að opna einasta kafla sem að felur í sér efnislega aðildarviðræður. Í umræðu viðræðunum engin. Það er bara búið að opna 4 kafla sem er ekkert að semja í út af því við tökum þá allir yfir í gegnum EES, búið að loka 2 af þeim og það var ekki einu sinni rætt neitt á þeim fundi. Þá voru 2 eftir, en stóru kaflanir, efnislegu atriðin, sjávarútvegs og landbúnaðarmálum, það er ekki búið að opna þá og af hverju er ekki búið að opna þá út af því Ísland er ekki tilbúið til þess. Já, og Evrópusambandið hérna hefur sagt sko við getum ekki opna þessar, ég hef ágætt þessa heimildi fyrir þessu sko. Evrópusambandið hefur sagt það sko við getum ekki opna efnislegar viðræður við ykkur þegar við vitum ekki hver afstað ykkar í málinu. Íslendingar hafa ekki lýst samningsafstöðu í landbúnaðar- og sjávarútvegsmálum, hafa ekki einu sinni svarað þeim spurningum sem að sendar eru til okkar. Og þetta verður til þess að fulltrúar í Brussel leita til manna eins og mín sko og spyrja, eru þeir að meina eitthvað með þessu? Ríkisstjórnin segir okkur að þeir sé að meina eitthvað með þessu. Hvað segir þú, Eirík, þegar þeir spyrja? Ég bara segi það sem við erum að segja við ykkur hérna núna. Þetta er auðvitað þverklofir ríkisstjórnin. Já, ég held að sko þessi umræða, hún skiptir mig til dæmis máli. Ég hef rannsakað hérna bæði Evrópusambandið og afstöðu okkar til þess í yfir 10 ár. Hún skiptir mig máli. Og mér finnst sko leiðilegt að hún fari fram með þeim móti sem að okkur er boðið upp á hérna á Íslandi. Og við erum að semja við sko viðmælanda sem að hefur ekki hugmynd hvar við stöndum. En er þetta þá bara Jón Bjarnason sem stendur hér við? Já, sko, meðan að Jón Bjarnason sko stendur gegn aðild og þá er ekki hægt að halda því fram að sko ríkisstjórnin sé heilsu er að semja um aðild að Evrópusambandinu. Og þetta eru auðvitað það sem að fulltrúarnir út í Brussel eru að verða fyrir sér. Lá ekki miskilningun í því uppalega að það væri sem sé hægt að semja, en ekki sem sé menn skildu ekki að þetta er spurning um aðildan. Og þegar Jón Bjarnason áttaði sig á því að það verið spurning um aðlaun, þá segist hann ekki verið tilbúin til að breyta kerfinu fyrir en eftir að slíku samningur hefur samþykktur. En Stefania, sko, það var 21 ríki samið með aðild að Evrópusambandinu og undangengnum 50 árum.
þetta mjög þekkt fyrirkomulag, hvernig ríki gangi inn í Evrópusambandið, hvað sami, hvernig samið, hvernig ríki sko, þurfa að ræða það, hvernig þau uppfylla sko, lagareglunar og svo framvís þannig að að hafi það komið einhverjum á óvart hvernig ferðið það kom þeim á óvart þá hefur hinn sáinn sami sko svikist að lesa þeir heldur getur Eiríku vegna þess að þeir breyttu aðildarferlinu eftir hérna eftir aldamótið þegar þeir tóku ætla að taka inn Austur-Evrópu þá breyttu þeir aðildarferlinu þegar Noregur samdi við Evrópusambandið 94 og felldi í þjóðaratkvæði þá voru þetta samningaviðra, tveir hópar sem mættust og höfnuðu niður samning, og gerð svo vel þjóðir greiði að hvað hafnaði. Býtnu, eftir það, þá átti Austur-Evrópa fara inn, og þeir hafa ekki infrastruktúr sem vestarinu löndir hafa, þannig að þeir breyttu ferlinu og byggu til ferli sem heitur einsku accession process. Og það aðlögunar ferli. Og sko, núna liggur fyrir bréf frá pólsku formennskunni sem segir, við ætlum ekki að opna kaflan landbúnaðarmál, fyrir en að þeir eru búin að breyta kerfinu í okkur. Þeir eru meðal annars að stilla upp tímasettir áætlun, framkvæmda áætlun, hvernig ætla að breyta greiðslumiðlun hérna landbúnaðarstyrkja. Og það krefjast þeir á þess að liggur neitt fyrir hvenær samningu verður til. Þeir eru að krefjast aðlögunar. Jón Bjarnason segir eðlilega, Alþingi samþykkti enga aðlögun. Þetta þarf að fara aftur til Alþingis og það þarf að liggja fyrir, viljum við í aðlögunarferli eða ætlum að draga umsóknina til baka. Það auðvitað, það sem rétt í þessu hjá Páli, það, það sem rétt, ég hef skoðað þetta svolítið, átta mig nokkuð neginn á hvernig ferli Það sem rétt í þessu það, að þegar að það komu sko 12 ríki að semjum aðeildaði Evrópusambandinu upp úr seinustu aldamótum, að þá þurftu þetta samræma ákveðna hluti, það komu 10 ríki inn 2004 og svo 2 viðbótt 2007, þetta var stæðsta ákvörðun sem Evrópusambandi hafi nokkuð tíma staðið frammi fyrir þannig að þetta setja niður ákveðin skilyrði og ákveðna aðferð. Síðan auðvitað, eins og til dæmis núna þegar er verið að semja við Króatíu, þá þetta módel svo sem notað, en það áfram verið að semja við þá og þetta eru alvöru samningaviðræður. Evrópusambandi segir við ríki sem við vilja fá aðild, sko hérna í pakkin, hann sko lagareglur upp á 100.000 síður sem að þið þurfið að taka yfir. Síðan rætt við ríkið hvernig það getur gert það og ef það einhverjir þættir sem það getur ekki tekið yfir, vill ekki taka yfir, þá þarf að semja það sérstaklega. Þannig hefur þetta verið gert í 21 tilfelli. Þetta eru þetta nákvæmlega sama sem að við erum að gera núna. Vandinn hins vegar sá að Íslendingar hafa neitað að segja við Evrópusambandið og útskýra fyrir Evrópusambandinu hvaða nákvæmlega í regluverkinu sem að við myndum vilja hafa öðruvísi og hvernig við myndum vilja hafa það með öðrum hætti heldur en hjá þeim. Eftir þessu eru menn að bíða. En það náttúrulega annað sko sem í þessu og við komumst nú ekki langt með það. Ég kem nú inn á hluti ímsa í viðtali hérna á eftir við Margaret Kennedy. Það það að fjármálakerfi heimsins, það leikur á svolítið reiði skjálfi og ekki síst í Evrópu og það sem tími til að semja inngöngu Já. Það við erum ekki bara með óvissuna hérna heima, heldur við líka með þessa miklu óvissu erlendis. Evrópusambandið er raun og veru klofið. Bannað að hugsa núna þessa dagana heldur við. Evrópusambandið er raun og veru klofið núna. Það þannig að það eru Evruríkin 17 sem eru í vandanum og svo standa önnur Evrópusambandsríki eins og Bretland og segja, heyrðu, reynið nú að hýsa upp brækurnar og komi ykkur í það að bjarga evrunni. Og þetta mun leiða til innri klofnings í Evrópusambandið því að Bretar mun ekki á næstu áratugum fara inn í Evrópusambandið. Mér langar að segja eitt varandi þessa kreppu og að það er eitt sem sko það er það nú er búið að gefa það út að Evrópusambandi hafi einhverja 6 vikur til þess að sko hreinsa til innan Evrósvæðisins til þess að undirbúa það að Grikkland falli að Grikkland hætti að greiða skuldi sínar og það er verið að reisa núna eldveggi á milli sko skulda í Grikklandi sem að munum væntanlega falla einhverju leiti og svo annarra ríkja í Evrópusambandinu og þeir hafa 6 vikur til þess að klára það mál og það eru þetta ekkert mál því að Grikkland ekki nema 2% af þessu heildarkerfi. En ég held bara að það við höfum gert sko fundamental mistök á heimsvísu þegar að kreppan reið hér yfir haustið 2008 þar sem að allir þjóðarleiðtogarnir fóru í það að bjarga öllum skuldum og það var slegin upp
sko skjaldborg fjármagnseigendur. Allir þeir sem áttu peninga skildu fá hverja einustu krónu greidda tilbaka með vöxtum upp í topp og þetta sko velferðarkerfi anskotans. Þar sem að sko hérna fjármálafurstum sko bjargað með allt sitt en fólkinu látið sitja eftir og blæða. Núna... Og nú ætla menna endurtaka þessi mistök aftur með því að fjármagna þessa banka upp í topp. Og hvernig væri það að ríki eins og Grikkland og Ítalía og Spánn myndu bara einfaldlega stíga fram og segja við getum ekki greitt allar okkar skuldir á hérna á tíma við ætlum að greiða ykkur 70% 80% og við ætlum að taka okkur miklu lengri tíma í það og fjármagnseigendur yrðu nú einhvern tíma stillt upp í vegg í staðinn fyrir að það sé alltaf selst ofan í vasa skattborgar láti borga allt Þetta mikil ræða ég ætla að spyrja þig bara lokum örstutt Stefanía Heldur þú að Hanna Birna fari fram í formælinni í sjálfstæðiflokknum? Ég held hún verði að gera það vegna þess að hún getur ekki skili Bjarna Benediktsson eftir í lausu lofti með sem sé það búið leka skoðanakönnum og hafa verið að gera skoðanakönnum sem sýna að hann njóti lítils trausts. Í rauninni ekki nema sanngjarnt að hann fái tækifæri til þess að hérna, sýna fram og annað á landsfundi en svo getum við líka átt vona á öðrum framboðum. Því að ég held að Hanna Birna hafi kannski svolítið verið að missa tímann frá sér með því að sem sé segir líka af eða á Og þetta svona kemur hreyfingu á landsfundafulltrúa og aðra og auðvitað eru þeir sem styðja Bjarna þá í fullu í því að reyna sem sé að tryggja hans endurkjör. En gæti hún að sigra það? Með þessa skoðan kann þá getur hún það auðvitað. En það langt í landsfund, tveir mánuðir og hún eða tæplega tveir mánuðir og það ekkert gefið í þessu. Svo hefur við Davíð Oddsson líka. Svo hefur Davíð Oddsson, já það var nú eitthvað um það. En það nú ekki mjög sennilegt. Það svona, hvað segir hún það, Stefanía? Sko, Gunnlaugur stjörnspekingur, spáðu því nú. Og hann ekki verið stjórnmálafræðingar eða eitthvað. Takk ekki fyrir að vera hérna með mér við fáum og eftir þarna hér við talum við Margit Kennedy sem talar fjármálakerfi heimsins á svona nýstálegan hátt. Það mér datta út í mér því ég var að hugsa með þetta viðtala að þetta væri svona eye-opener. Þetta opnar augun fyrir því að það sé hægt að gera hlutina öðruvísi en þeir eru gerðir og svo það Vandana Sívar sem stórmerkileg kona frá Indlandi.